ngwipyaw kabu gara nga u ga, Valentine's Day nhtoi gaw e, grai kabu gara let e, wora hkran de she lai hkra rai nna, i, grai pyaw ai ni mung nga na sai. Maga mi de Valentine's Day gaw e, tinang a matu grai yawn hpa, i, masin salum kapaw ga, myit mada shara n nga rai nna, tsawra myit hpang gara let, masin salum ana lu taw ai ni mung, grai law mat na sai, i, mungkan ga ntsa ndai hta. Dai re ai majaw, ya ngai hku na garan kachyan na mungga gaw, masin salum kapaw ga ayai mat sai, myit daw myit hten mat ai hpe e, gara hku bai shamai la na ngu ai, i, Karai masa hku nna mungga hpe jawm n-gun la ga. Mungkan hta e, grai tinang hpe myit machyi shangun ai gaw hpa baw re ta, ngu nna anhte yu yu ga nga yang e, mungkan hta shinggyim masha hpe grai machyi shangun ai gaw da, tinang gaw manang langai ngai hpe, marai langai ngai hpe tsawra nna, dai tsawra ai hte maren, shi kaw na bai mahtai n lu la jang e, myit mada da ai hku bai n lu hkam la jang e, mungkan hta yawn dik hte myit machyi dik re ai, ngu hpe chye lu ai. Ndai hpe e, i, broken hearted ngu re. Masin salum kapaw ayai mat wa e. Htaw hkumhkrang laswi lasa, pukan, i, sade, mahkra gaw hkra mat ai zawn nga na hkam sha ai. E, ndai hpe e, broken hearted ngu re ai. Nambat langai dictionary a lachyum hpe yu mayu ai. Heartbreaks ngu ai e, crushing grief nga re. Grai kayup machyi ai e, mani na e, i, hten za mat ai zawn nga, machyi makaw hkrum ai, yawn madai ai hpe tsun ai re ai. Anguish and distress nga, mana maka myit ana lu mat wa, i. Langai mi gaw negative emotion ngu ai byin mat wa ai. Mai kaja lam n mai sawn mat wa i. Myit machyi ai lam hkrai hkrai, dai hku rai nna, byin mat wa lam hpe tsun ai re ai. Dai hta e, mahkawn shabrang sumtsaw sumra kaw sha byin ai n re sha, masha kaji kaba n lata ai sha, byin chye ai lam hpe mung chye lu ai. Nambat langai hpa baw ta nga, suffer a failed relationship ngu ai, ndai gaw mahkawn shabrang ni, sumtsaw sumra prat gaw e, langai hte langai, tinang a tawn da ai ga sadi hpe, i, n lu hkan nang mat wa, i, tawn kau hkrum ai, e, ndai mung, shi gaw broken hearted langai kaba rai nga i, grai hkra machyi mat wa hpe tsun ai. Nambat lahkawng gaw, loss of a loved one, e, ndai mung maren sha rai. Tinang grai tsawra ai wa n nga mat ai kun, si mat ai kun, dai n rai tawn kau da ai kun, e, dai hku byin ai. Kaga langai gaw hpa baw ta nga yang, being dropped by a lover. E, ndai rai sa, tinang tsawra dik ai wa, kaga wa hte sui rai, tinang hpe kabai kau da, e, tawn kau da, e, ndai lachyum gaw dai ni re ai. Bai nna divorce, dinghku hka mat ai, garan mat wa, ndai mung grai machyi ai, e, ndai grau machyi da law, e, dinghku hka ai. Bai na langai mi gaw, disappointment of child's disobey. Ndai gaw kanu kawa hte kashu kasha ni a lapran kaw byin ai. Kanu kawa ni mahtang kasha ni myit n su majaw, myit machyi ai. Ndai mung broken hearted langai mi re ai. myit ana byin ai lam langai mi re ai. Kasha wa kani ya kun tai mat, hpaw ya kun tai mat, hpaw nambat hpaw sa htu shut mat re baw, ndai mung kanu kawa ni a myit masin hten za mat ai re ai. Bai na langai mi gaw, loss of possession ngu ai. Tinang a sut rai nhprang sum mat ai, nta hkru mat ai kun, dai na manu dan ai rai hpe shayaw ai kaw kun, ndai ni gaw myit kaw grai hkra machyi shangun ai. Hpang jahtum gaw loss of job, mare kaba hkan e bungli galaw ni re yang gaw, nang bungli shapu kau katut ai. Ndai ni mahkra gaw broken hearted ngu re ai. Shi a hpan n bung ai, rai timung, myit masin kaw ju machyi hkam sha lam gaw maren sha re lam hpe chye lu ai. Valentine's Day hpe lai di wa re majaw i, nkau mi pyaw ni nga na, mana maka hkam sha mat wa ni nga na i, ya gaw, grau nna hkam sha nna, masin salum kapaw ga ayai mat wa ni a matu hpe, gara hku rai nna, recover, lawan wan bai tsi lajang mai lu na kun, na i, ngu ai hpe e, Chyum laika a masa hku nna hkaja mat wa mayu ai. Kai nang kaw yu na, nang kaw e, Chyum laika langai hti mayu ai. Ndai Chyum laika gaw hpa baw da nga yang e, 147 lang na shakawn kungdawn rai nga ai. Myit maku daw ai ni hpe shi shamai ya nna, shanhte a nma hpe ahkang kayawp ya mu ai. Nambat langai, tinang hta e ndai zawn rai, broken hearted ngu ai myit masin machyi kaba hkrum wa ai shaloi, tinang wa sumtsaw sumra lam hta e, tinang tsawra ai wa tinang hpe bai n tsawra ai shaloi, tinang tawn kau hkrum ai shaloi e, gara hku bai tsi lajang na, ngu hpe yu yu ai shaloi gaw, hpan lahkawng nga. Ndai hpan lahkawng gaw, tinang a n-gun atsam hte galaw na i, Karai Kasang a n-gun atsam hte galaw na i, ngu ai hpan lahkawng nga ai. Ndai gaw, nang lata la ra ai. Ya nang gaw, nang gaw yu ga, tinang a atsam hte galaw ai hpe yu ga. Nkau mi gaw, sumtsaw sumra manghkang byin ai hka ai hte, tinang a atsam hte lawt pru na matu shakut ai. Ndai hku shakut ai ni gaw law malawng hkrat sum ai hpe mu lu ai. Nambat langai shanhte gaw, hpa baw hte galaw ta nga yang a, ndai tsa nang hpam hte manang shatai nna, hkam sha ai ana hpe malap hkra ngu nna galaw ai. Ndai gaw tinang a n-gun atsam hte galaw shakut ai lam re. Rai timung, Chyum laika masa hku gaw, Hkristan ni gaw ndai hku galaw ai gaw lam n jaw ai, i. Dai majaw, tsa hpe lu, lu na she, nga i, nang shapyen kau nna, ndai hpe n kam dum ai, i. Yup jang e dum wa, dum ai hpe e n kam ai majaw, nang ai tsa chyaru amyu myu nang hpam hpe kajam ai. Ndai hku galaw ai. Rai timung, ndai gaw lawan wan mat na ni nga yang, n mat ai. Ndai gaw tinang hkrai tinang galaw lajang ai lam. Bai na nkau mi gaw n dang hkam ai majaw, sat si kau ai. Dai ni mungkan hta sumtsaw sumra a majaw, sat si ai masha grai law ai re ai. Hpa majaw myit machyi ai. Myit machyi jang e, nye prat rai nu ga ngu ai. Mungkan ntsa gaw n kam sak hkrung sai ngu ai myit masin, negative emotion ni shang wa rai nna e, htaw manang jan wa, manang wa, ra mi tam mu sai pyang pyang re, si ai hpe mu u ga, nga nna she i, shanaw ai maga de du mat wa na, tinang a asak hpe tinang, nang gaw palik da ni hte kadoi, nang hkan kadoi, amyu myu, tinang hkum hpe zingri re byin ai. Ndai gaw, chyum masa hku nga yang, n jaw nga ai. Rai sa, bai na langai gaw, Karai Kasang a lam hku sa ai lam. Karai Kasang a lam gaw gara hku ta nga, Karai Kasang a lam hku sa sana nga jang, nambat langai, dai gaw chye ra na gaw, Madu Yesu ngu ai nga ai. Ndai Madu Yesu ngu wa gaw, hpa baw byin a ta nga yang, shi nan ya nang hkam sha taw ai zawn, shi mung lai mat wa sai shaning 2000 ning jan ram hta, hkam sha lai wa sai, ngu hpe chye ra ai. Dai gaw, gara hku hkam sha, grai yu ga, Chyum laika hpe. Yawhan laika daw kaba 1, kaji 11, i, anhte hti yu ga. Shi gaw shi a mungga de du sa ra ai rai timung, shi a baw sang ni gaw shi hpe n hkap la ma ai. Dai gaw, Madu Yesu gaw shinggyim masha ni hpe grai tsawra nna yu sa ai da, rai timung da, shi a baw sang ni shi hpe n hkap la ai. Rejection ngu ndai re. Tinang gaw grai tsawra nna myit mada nna galaw rai tim, u kaw na jit mung n nga, nye mung n nga, myit hta grai hkam sha. Dai majaw shawa masha ni gara hku di ai? Madu Yesu hpe, o, bum npu de kanoi sa htu jahkrat gaw ye. Adi Madu Yesu si ten n rai shi majaw, shi e n lu galaw ai nga ye. Yesu hpe n ra ai. Yesu shawng hkam sha ai. O, masha ni ngai sa tim ngai hpe n ra ai. Nambat lahkawng matut na yu na, Jesus was betrayed. Madu Yesu ap kau hkrum ai. Kadai ap kau ai? Yuda Iskariot ap kau ai. Shi a sape ni hpe shi grai tsawra ai. Marai 12 hpe atsawm di bau maka tawn ai, sharin ya tawn ai. Rai timung, hpa baw ta? Yuda Iskariot wa shapyi pup nna ye shi hpe e ap kau ai. Myit hta grai n pyaw ai. Dai majaw, ning re masha gaw n shangai yang pyi hkrak na re, nga na pyi tsun kau ai. Mu ai, gade ram shi hkam sha mat wa ngu, i? Grai, nang gaw, Yawhan laika daw kaba 6 kaji 7 kaw yu ga. Shing nga ai gaw, Simun Iskariot a kasha, Yuda hpe sha-ang nna tsun ai rai nga ai. Kaning rai nme law, dai wa gaw shi hpe ap kau na wa rai nga ai hte, sape 12 hta mung lawm nga ai. Dai yu. Ndai hte maren, lai wa sai ahkying ten hta, nan lahkawng grai tsawra hkat ai, nang hte grai tsawra hkat ai. Rai timung, mungkan masa lam majaw la amyu myu, kanu kawa ni a majaw, jinghku jingyu ni a majaw, langai hkrai a majaw, langai hkrai a yup mang a majaw, lam amyu myu hte nang hpe tawn kau da ra mat ai. E, nkau mi gaw, ngang kayut ai majaw, wora wa hte ndai wa hte shut hkat nna nang hpe tawn kau da ra mat ai. N kam tim la kau ra mat ai. Hpang hkrat ai ni chyinghka la nga baw ni, byin mat wa ai. Dai gaw tinang hpe tawn kau ai. Dai majaw, Madu Yesu hkam sha lai wa sai. Nang sha n re ai, Yesu grai chye na, tinang ndai hku hkam sha taw ai ten hta e, aw, Yesu mung hkam sha a hka, ngu hpe nambat langai chye dat u. Bai na Madu Yesu gaw, myi prwi pru ai ni hpe yu nna, shi mung myi prwi hkrat ai, da. Yawhan laika daw kaba 11, kaji 35 kaw yu yu ga, ye. Ndai gaw, Chyum laika hta kadun dik ai daw kaji re nga ye. Yesu mung myi prwi pru nga ai. Mari Marta ni, o, Lazaru si mat wa shaloi e, grai myit masin kaw nga n pyaw nna, hkrap kaba hte hkrap taw nga hpe Madu Yesu yu ai shaloi, shi mung hkan hkrap ai. Dai majaw, hpunau wa, nang hkam sha hpe Yesu chye ai. Nang myi prwi si hkrat ai hpe shi n yu gwi ai, yu n lu ai, shi kabu ai n re ai. Nang myi prwi si hkrat ai hpe, Yesu yu ya nga ai. Shi mung myi prwi si hkrat ya nga ai. Dai majaw, hpa myit hkum kaji, ngai hkrum ai hpe, nang hkrum ai hpe, shi shawng hkrum ya sai, mu ai. Karai Kasang hpe ap ya u, na a lam Yehowa hpe ap ya u. Ye, ndai hpe tsun n-gun jaw mayu ai. Matut na bai yu ga, Hkristan ni re ai majaw da, Hkristan ni re ai majaw, Madu Yesu nan mungkan ga hpe awng dang ai re ai majaw, tsin-yam kata kaw nna lawan wan lawt lu na matu tinang gaw hpa baw da nga yang, shakut ra ai da, dai kaw sha n mai nga, nan nga taw ai da, i, shawng lam de yu nna shakut ra ai da. Ya nkau mi gaw, sumtsaw hte hka, tinang grai tsawra ai hte hka jang e, mungkan ga ntsa gaw tinang grau tsawra ai masha gaw, bai n mu mat na shadu mat sai. Shi hpe sha nga nna ye, i, yawn madai nna ye, dai gaw gawk taw nga i, nga i, hpa mung n galaw mat, nang nga yang gaw, si ai she grau hkrak sai nga na i, amyu myu sawn wa re. I, hpa baw da, wa mung n htu mat, n-gup mun mung n hkut mat, n-gup mun tsup tsup, hka mung n shin, hkagwi mung n htu, nye prat gaw yau sai, nga i, masha hpawng de mung n sa mat, dai tsa paling hte, dai hku di na matu Karai Kasang n hkraw ai, n galaw shangun ai. Chyum laika gaw Dawi hkawhkam mung dai hku byin lai wa ai. Shi shut lai mat wa ai mara i, shi Batsheba hpe shut ai, madu wa hpe gaw sat kau ai, shi hte lu ai ama gaw si mat wa ai. Rai n si shi yang, si hkyen na rai yang e, shi Karai Kasang gaw akyu hpyi yu ai, i. Dap ni galwi, labu, palawng gang chye, na ye, "O, Karai Kasang e, naw, nye kasha e naw, jahkrung ya rit," nga nna, lusha gam shat mung n sha rai nna, aging agang kyu hpyi ai. Rai timung, i, n byin wa kasha si sai, nga i, shana dat ai shaloi gaw, hpa baw di a da nga, shi lusha gam ai kaw na hkring rai nna she, hpa baw galaw ai. Hka ni shin kau, i, n-gup mun ni hkut kau, asan rai galaw na, shakya kau na, gai ya gaw, ma ni shat hkyen yu manu nga, atsawm di shat sa sha na, n-gun rawng hkra bai galaw nna, shi a shawng lam prat hpe bai gawn lajang, galaw lajang mat wa ai. Dai yu. Dai shaloi gaw shi a na ma ni gaw mau sai gaw, i, mayam ni mau sai. Ahkya ya anhte a, i, madu wa gaw, kaning rai nna, ama rai n si shaloi gaw, shat mung n sha, hpa mung n galaw, kyu hpyi dik dik, ya si mat ai hte wa mi, shat aging sha wa gaw gara hku? Shi chye ai, lai mat wa sai gaw, hpa n lu galaw sai, dai majaw, shawng lam de sha, sa na sha ahkyak sai, ngu ai hpe shi chye ai. Dai shaloi shi Karai Kasang hte bai tengman dinghpring ai hku bai, sak hkrung rai nna, shi a sak hkrung lam hpe tawt lai wa sai re ai. Yu, Hkristan ni dai hku rai, byin lai mat wa sai, shut lai mat wa sai hpe tawn kau da nna e, Karai Kasang hte kalang bai e, sak hkrung na, nye prat hpe ngai kaja hkra galaw na, hpaji ni naw shakut mat wa na, i shi hta ngai lai hkra, jan hkra ngai shakut na, lu su hkra, sut du tai hkra ngai yaw na, ngu nna me, Karai Kasang hte atsawm bai ta agyin dun na sa wa ra ai. Ya nang htawm hpang de tsaw ai ra ai bai hkrum yang mung, mi yet na wa hte maren sha bai tsaw ai ra ai lam gaw bung na ra ai. Myen mahkawn langai nga ai le, nau lu yin ma pyaw ma wa nga i, nau gaw n chye law, ding nga, na ga le, kai, ya langai mi bai, ndai gaw hpa baw da nga yang e, dai hku byin hkrum hkra shaloi da, tinang a makau grup yin manaw manang kaja ni hte pawng ra ai, Hkristan shada da n-gun jaw hkat ai shara kaw sa ra ai, nang hkrai gawk gumrawng taw, dai gaw hkrap chyu hkrap nna, bunghkum ni madi nya ma, hpa u hte tsoi hkra hkra, dai hku hkum rawng taw, hpa baw byin ai. Masha gaw tinang hkrai rai yang, myit kaji wa, yaw, hpa baw di ra, kanu kawa hte shaga na, tinang hkam sha lam hpe tsun dan na, hpung up sara ni hpe counseling sa na, i, hkam sha lam hpe tsun dan na, o, tinang shut ai rai yang mung, tinang i sharai la na, hpa baw kyu hpyi nna bai sa wa ra ai. Kahpu kanau manaw manang kaja ni hte sa, i, ramma hpawng sa, hkaw ya mahkawn sa, nawku jawng man man sa, bai na hpa baw da, i, hum se ni man man sa, dinghku zuphpawng ni, n re ni, akyu hpyi na, chyum laika hti na, grai galu galang n galaw ra, i, rawt wa hte hpa baw galaw na, nambat langai chyum laika shawng hta lang na, hpung hkum lang shi. Chyum laika grai wa law law ba n hti ra i, daw mi hti na kun, daw kaji langai hti la, grai galu hka yang mung nang bai lagawn mat wa na i, nnan hpang ai shaloi gaw, kaji kaw na hpang, kyu hpyi mung grai galu hkra n hpyi ra, kadun dawk hpyi, Karai Kasang e, kaja nan, dai ni gaw ngwipyaw kabu gara nhtoi hta, ngai awng dang ai hku sak hkrung lu u ga, ngai galaw lam mahkra hta awng dang ai chyeju jaw ya rit ngu nna, kyu hpyi nna, shani shagu galaw na nang galaw ap nawng yu. Na a myit masin ni ana grai mai lawan wa na ra ai. E, ndai gaw, myit lam lahkawng nga ngu gaw, tinang a lam hku na n rai sai, ya gaw, Karai Kasang a lam hku. Karai Kasang a lam hku galaw hpe e, nang gaw bai tsun dan na, langai kaw na bai tsun na, nambat langai hpa baw, God strength ngu ai, Karai Kasang a n-gun hte sa u da. Nambat lahkawng gaw hpa baw da nga, praying for God's guidance ngu ai, akyu hpyi nna e Karai Kasang gaw gara hku bai galaw na ngu ai hpe hpaji hpyi la u da, dai gaw. E, ya nang hku byin mat wa sai law, Karai Kasang e, ngai gara hku di na, ngai hte dinghku de na wa, kadai wa rai wa na, atsawm di kyu hpyi, ndai lang gaw, n kam n sham ai ni hpe mung n tsawra hkrup u ga, dai ni gaw bungli shajan hte re, Chyum laika gaw tsun da sai. I Karai Kasang e wora, myen la wa, wora, bukda bada wa, grai gaw myit su nga ai tim Karai Kasang e gaw n kam nga. I mai la na kun, san pyi hkum sa san. Dai gaw Chyum laika gaw, no. E, tinang lahput hte, myi pwi hti hte, arut mayung jaw gaw shanang na galaw yu le. Mu ye. E, dai hku rai na, shakut ra ai. Bai na hpa baw da nga yang e, myit tsun sai. Chyum laika hti akyu hpyi na, sak hkrung na, nambat mali gaw, manaw manang ni hte e, kabu gara rau nga na. Bai na hpa baw da nga yang, nambat manga gaw hpa baw da nga ai. Shi hpe e mara dat ya nna, malap shakut na. E, mara dat hkat ya ra. E, kadai wa mi hpa rai mat timung, aw, shi mung la kaja hte hkrum u ga, num kaja hte hkrum u ga, ngu nna, tinang gaw naw mai kyu hpyi ya i. Hkristu hta kahpu kanau naw rai nga i, tinang hte dinghku n de byin timung, i re ni. Dai majaw, n ju n dawng rai nna, mu yu ga, nye lam makau gaw, i lagu nna sat kau na, hpa law nya law nga i. E, dai gaw anhte Hkristan ni hku nna, i manaw manang hpe dai hku di na lam n nga. I, tsun mayu gaw hpa baw da nga yang e, nang mung nang shakut u, shi mung shi shakut u, n re ni? E, Karai Kasang gaw kadai made na lam hpe lam madun mat wa ya na, i. Nambat kru gaw hpa baw da nga yang e, aten gaw nang e tsi tsi mat wa ya na, ndai aten ngu ai, time, aten ngu ndai Karai Kasang hpan da ai aten langai re. Dai majaw, i Myen hku gaw, အချိန်က ကုစားသွားမယ် nga i, anhte na ga ga re. Aten mahtang nang hpe e tsi shamai ya na re ai, nga hpe ma chye lu ai. Dai re ai majaw, Ning rai, sumtsaw sumra lam hta e, tinang gaw gade myit tawn da rai timung, hten za mat wa shaloi gaw, tinang a n-gun atsam hte n re sha, Karai Kasang a n-gun atsam hte e sa ai shaloi gaw, lawan wan ningma mai nna me e, shawng lam de law law sa lu ai, ngu hpe chye lu ai. Dai re ai majaw, ya sumtsaw tawn nna e, grai rai nna, pyaw nga ai ni, naw mai kaja nga ai ni, asin pye nga ai ni mung, matut nna, shada da kyu hpyi ya hkat galaw ra ai. Bai na sumtsaw sumra lam tawn sa wa hta e, sara hku na langai hpaji jaw mayu gaw, hpa lam hta rai timung, Karai Kasang hpe nambat langai shara kaw tawn ra. Nang n kam yang nang galaw yu. Hpa majaw ta nga yang, tinang a sumtsaw wa hpe e, nambat langai Karai Kasang a shara kaw sa tawn jang e, manghkang kaba tai wa. Madu jan mung madu la hpe nau hkum tsaw ra. Madu la mung madu jan hpe nau hkum tsaw ra. Anum mung ala hpe nau hkum tsaw ra. Ala mung anum hpe nau hkum tsaw ra. Karai Kasang hta jan na n mai tsaw ra. Karai Kasang hta jan wa jang e, manghkang byin wa. Hpa majaw Karai Kasang chyam wa. Hpa majaw ta nga yang, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe e, tara kanu shi jaw ai shaloi kaw na nan yawng tsun kau da sai. Nambat langai na tara kanu shi na ga baw hpa baw rai. Ngai hta kaga Karai Kasang shaje hpe hkum naw hkum ku et ngut sai. Hpa mung shi gaw nambat langai ngut jang she, Karai Kasang ngut jang she, madu wa, i tinang a sumtsaw, madu jan, dai hku rai wa ra, bai ngut na kashu kasha, dai hku she re. Ya nkau mi na sumtsaw sumra, ngai she yu nga i, manghkang wa baw da. Nau tsawra myit madun ai. Masha nkau la ni gaw sumtsaw mung n tawn ga re, tsawra myit nau madun ai, num rai rai la ma ma n hkrak ai, nau n mai tsawra hkat ai. Nau n mai tsawra hkat ai ngu gaw, Karai Kasang hta lai nna hpe tsun ai yaw. Shada da sadi dung ai tsawra hkat ai lam gaw galoi mung nga ra le, n re ai dai gaw anhte chye ai le. Rai timung, Karai Kasang hta ladu lai, kyu mung n hpyi, Chyum laika mung n hti hkra, yup rawt ai hte, nga, katut sha na ra ai hku sha kanang galaw taw nga rai yang gaw. Shi gaw, nau tsawra myit nau madun jang e, shi gaw hpa baw byin wa ta nga, paw wa ai e. Manu n chye shadan wa, dai hku n mai e. Aw, shi mung shi ra galaw, ngai mung ra ai ngai ra galaw, i atsawm rai na, ga sadi n hten hpa nya rai jang rai sai. I aten du ai shaloi e kanu kawa ni hte shabung galaw, dai hku di ra, i. Bai na nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga yang e, Karai Kasang lama na n sha-ang ai rai yang, i, sawn yu rai na, myit kaw bang yu rai, ngai shi e la yang gaw law, nye nu nye wa ni hte mung grai ga grai shaga ra na zawn rai nga, wora kaw mung dau, nang de mung dau, i, manaw manang ni hte nang mung dau, i, dinghku nga kaw mung dau, amyu myu dau ai grai law ai zawn nga. Rai yang gaw hpa baw ta, kyu grai naw hpyi ra. Rai yang gaw hpa baw ta, n byin sai ngu chye jang e, myi man aka agawk re baw n kam byin ai nga jang gaw, nang jau jau kaw nna e, jahkring nna, jahkring tau. Shi hpe mung atsawm di tsun dan u. Dai hpe she nang mung myit masin kaw e, i, yau ya, yau ya re, n mai byin ai ngu hku gaw chye da, rai timung, shi e loi gaw naw kasut la ra, loi gaw naw, i, amyat htuk la ra, ngu hku. Loi mi prat gaw naw jahten kau da na he, ngai mung tawn kau na re, ngu ai ni hkum galaw, wora wa mung machyi ai, i. Shi mung dinghku bai de jang e, mying ma hten ai, i. Masha ngu gaw, tinang la na, num rai rai, la rai rai gaw, kadai mung perfect she ra ai rai hkrai hkrai rai nga. Dai yu, dai majaw dai hku sawn ya ra ai. Ndai hpe e, anhte ramma ni, sumtsaw sumra, tawn ai ni, Karai Kasang a lam hta atsawm di myit mang hkawm sa rai nna i, ya ahkying aten hta myit masin grai machyi nna hkam sha taw ai ni mung, Karai Kasang lam madun ai ladat hku nna sa wa u, i. Grau nna ya sumtsaw sumra hte naw byin nna kabu gara rai nga ai ni mung, Karai Kasang a lam hta e grau nna i, hkawm sa rai nna me e, anhte a prat hta e galu kaba sa wa ga, ngu na, ngai hpung magam gun hku na, ndaram mi hte e, n-gun jaw dat lu nngai law, grai chyeju kaba sai.